Napitana alena nabisa kona guruna kutapar Tiberias. Rimondina ro napita selaya nabisa kona guruna kutapar Tiberias. Makuhe ceritana. Kuro taparnge angke Simon Petrus, Thomas, ia Matius sengedi Dimus, Nathanael, Topolekana, ku Galilea, dua anak Sebedeus, si bawa dua anak guruna lainnya. Dan apa makanya Simon Petrus ku lainnya. Melo kak jok kemak bale. Pada mete ni makara pace toki. Jadi pada jok ni malopi. Ia ke pupu baniwi na de gagase di mo bale na tikka. Elena na, angke na bisa tetto kuirin na taparnge. Ia ke de na rupa ko anak guruna. Makutana ni na bisa makada. Anak, engka maga mo ala. Mape bali ni makada. De gaga. Na apa makada si na bisa. Apiangi jalamu ku bandeng atau na lopimo. Nang kana tu matu mulolongan. Jadi napiat tongan di jalana. Na dena na ule geteng ina taro egana bale nala. Na pero anak guru na bisa ya na poje makada ni ku Petrus. Puange ya ro. Na yang kalingana na Simon Petrus makada puange ya ro mak baju ni. Na sebab demeto nak baju ro watwe na panange loka potanange. Na ero na guru na bisa ya lenge. Na getetoni jalana ya pana bale na pana tiwi lo pinna ku potanange. Sebab demeto mana mabela pole ku potanange. Kira-kira 100 meter bawah. Letu na kupotanange, na ita yang kawarapi, nang kabali si baroti kiasena. Maka na bisa, tiwi ni may sesa ero bali mutikenge. Di joka ni Simon Petrus geteng ni jalana mendrik kupotanange. Yero jalai, penuh bali lopo, angka 153 ekana. Namun ni makro, dia mana kape jalana. Dan apa maka na bisa, loka no may to pada mandrele. Nero anak guruna, de gaga barani makutana makada ni gaidi na sebab pada nesa makada na bisa yaro madepe na bisa mali roti si babale napa pada naleng yaro watwe be katelu na pitanga le na bisa ku anak guruna si pungenna tuwo pemang ampir ka bembalaku purana na mandre makarani na bisa ku Simon Petrus Simon anaknya Yunus lebih melupu piga apa puji mukia na iya laingehe mape balin Petrus makada iye puang ireset tu makada upoji ki makada sina bisa pandrenga ka anak bembalaku bicara sina bisa yang mak kedua makada Simon anak na Yunus mupoji muka ga mape balin ni Petrus makada iye puang ireset tu makada upoji ki napa makada sina bisa ampir ka bembalaku makada sina bisa ku Petrus yang mak katalwe Simon anak na Yunus mu puji tonga muka ga masa sebaboni Petrus na sebab beka telu ni makutana na bisa makada mu puji muka ga na mape bali ni makada iye puang te semana sini na paselenge jadi te setu makada upoji ki makada sina bisa pandrenga ka bembalaku setonga no podaku makada watumbu malolo mupa mak bekeko napa ko joka tegi melori ya kenare ko macono muaka imatu jarimu na tola nges yoko sibat tiwi ku joka kondo ya de melo jokewi na poi na bisa yero paselenge sebab melo ima pak disengeng ima kada maraga matu cerana mati Petrus ya pa kalebiengi puang Allah taala purana makada makro na bisa na pudani Petrus makada acueno kia anak guruna na bisa ia na poje waktu na gilingi Petrus na itani angkatoy macue anak guruna na bisa ya na poje alena biasa tudak sedena bisa watuna pada si sama mandre si ba makutana makada o puang niga na tau melo baluki watuna na ita Petrus yero anak gure makada ni ko na bisa puang magatosi matu alena mape bali na bisa makada ye ku puelo ita tugang na lesu ka pemang tania urusamu aja na mursu yero acwe bawa no kia yanaro pas sabaran na malap bani karabe ko le na anak guru na bisa makada yero anak guru na yana puji de na mate matu ya ke de na kada makro na bisa ku Petrus makada mi ya ku puelo ita tugang kana le suka pemeng tania urusamu ada pacapura iya na yero anak guru na bisa yana puji na usak bingi manangi ya pasalenge iya to pura moki na irisa makada tonga mana yaro woki mega mupa la ngena pego na bisa ya kena rekomelo yo kita sedi na ule de nale linoy yaro kita